Halo adik-adik semuanya, kakak punya kado nih, ada yang ngasih. Ayo kita coba unboxing. Apa ya dalamnya? Kita coba. Kalau dari gambarnya sih ini mainan kayaknya. Ayo kita coba satu persatu. Kita unboxing yang kecil dulu ya. Aduh, agak susah juga kita sobek nih. Wow, apa ini? Wow, ternyata ini mainan hewan-hewannya. Aduh, lumayan banyak juga ya. Nanti kita buka lagi. Kita buka ya. Kita coba buka. Apa ini? Wow, kita coba buka. Wow, ada banyak. Ada banyak juga nih. Kita coba lihat yang satu lagi aja nih. Ini simpan dulu ya. Simpan dulu. Kita buka yang ini yang gede. Wow, ada pesawat. Wow, susah juga nih. Kita buka nih. Wah, kita simpan. Wow, kita mendapatkan 2 mainan. Wah, jatuh. Ayo kita coba lihat satu persatu. Yang ini ada kapalan. Kita lihat ya sambil kita bariskan. Nih, yang pertama ada hewan. Apa nih? Wow, panda nih. Kita simpan di sini ya. Terus ada apa lagi? Kita keluarin semuanya. Kita keluarin nih. Kita keluarin semuanya. Ada apa? Wow, ada kambing. Terus ada apa ini? Wow. Ada apa? Wah, ada badak juga. Coba lihat. Ada badak. Bagus juga nih. Ada gajah. Ada apa ini? Unta. Iya, unta. Ini kalian tahu nggak ini? Ini beruang. Ya adik-adik, kita sambil bariskan dan kita hitung semuanya ada berapa. Ayo kita bariskan. Kita simpan di sini. Yang ini kita simpan dulu ya. Sebelah sini. Wah, bagus juga ya. Jatuh. Tuh lihat adik-adik. Coba lihat. Wow, ada banyak ya. Kita hitung ya satu-satu. Yang pertama ini ada apa ini? Lah ya, apalagi coba adik-adik tebak apa ini? Kita hitung aja langsung ya. Beruang ini. Kita hitung. Satu, kita simpan di sini. Terus 2, 3, 4, 5, 6, 7, terakhir 8. Ye, semuanya ada 8 adik-adik. Ayo kita simpan, kita buka yang satu lagi. Oke, yang ini kita simpan. Nanti kita bariskan semuanya. Kita unboxing yang satu lagi. Wow, ambil nih. Wah, banyak sekali kapal-kapalannya. Wow,
Kita hitung bareng-bareng kapal-kapalannya ada berapa. Mulai dari sini. 1, terus 2, 3, 4, 5, 6, sini 7, 8. Semuanya sama, ada 8. Kita bongkar ya. Wah, ini ada baling-balingnya. Oh, ini dirakit ternyata teman-teman. Kita rakit ya. Wow, bagus nih. Kita pisahin ya, kita simpan. Nih, ada kapal warna hijau. Wah, kapal warna hijau. Simpan di sini. Terus ada kapal juga warna abu-abu. Ya. Nah, terus ini warna apa? Wow, sama nih. Hijau juga. Ini biasanya suka buat perang. Kita simpan di sini. Kita bariskan. Oh, ada pelurunya. Nanti kita rakai. Ini juga nih ada warna abu-abu juga sama. Kita simpan di sini. Nih ada warna oranye. Kita simpan. Nih warna apa? Abu-abu juga sama. Terbang. Kita simpan juga. Oh, ini ada apa namanya? Nah, kalian udah bisa membaca belum? Ini huruf apa? Kita baca bareng-bareng ya. R A J A W A L I. Jadi Raja Wali. Kalian udah bisa membaca pintar-pintar. Kita simpan di sini ya. Nah, kita bariskan dulu. Nih sama warna hijau. Nih, wow. Ini paling beda nih, bagus. Wow. Wah, bagus juga ini. Nah, ini di sini ada pelurunya juga nih. Ada pelurunya. Ayo kita rangkai bareng-bareng. Kita rakit nih. Saya juga nggak tahu ini. Kayaknya di sini nih. Nah, kita tempelin biar bisa terbang. Wow, tuh. Lihat. Wow. Ini di mana ya? Di mana? Kita lihat juga ini kayaknya di sini. Oh, ini anaknya. Ini anak kapal nih. Ini ada, kita hitung ya. Anak kapalnya ada berapa nih? Ada berapa ini? Oh, ini anak kapal. Kita hitung ya. Warnanya apa ini? Warna hitam. Kita hitung. 1, 2, 3, 4, 5. Semuanya ada 5. Kita bariskan di sini adik-adik. Yang kecilnya. Nih. Oh, ini di sini adik-adik. Ini kapal ada senjatanya disimpan di sini. Wah. Ini juga ada nih. Kita simpan di sini juga ditempelin. Jatuh. Kita tempelin semuanya. Duh, susah banget nih. Adik bisa bantu kakak nggak? Udah nih. Yang ini di sini. Yang ini di sini juga.
susah juga ini, harus pakai lem. Nih. Oh, ada satu lagi nih adik-adik. Ini bomnya, jadi bisa meluncur. Nah, cara jadi terbang, ada bomnya buat nembak musuh. Dup, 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 dup. Kita simpan di sini. Banyak nih. Oh, ini ketinggalan nih. Ada juga ini di sini. Kita rakit lagi yuk. Ini kayaknya di sini gini nih. Mana nih, bantuin dong. Nah, sudah beres. Nah, jadi kapal terbang. Pesawat terbang. Nih, ini di sini adik-adik. Nah. Wow. Tuh, wow. Ini kayaknya antenanya ya. Ada antenanya. Oh, bagus adik-adik. Wow. Kapal-kapalannya banyak sekali ya. Banyak sekali. Oh, kita hitung ulang lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yang kecilnya ada 1, 2, 3, 4, 5. Nih, kita bariskan sama mainan-mainan yang hewan. Aduh, ini ada yang ngasih kado dari kakak. Makasih ya yang udah ngasih kadonya. Baik banget yang udah ngasih kadonya. Nih, kita jajarin ya. Ada hewannya berbaris juga. Tuh, wow. Tambah bagus kita susun. Wow, kita susun di sini. Oh. Wah. Banyak. Ada yang jatuh adik-adik. Wah, bagus, kita simpan di belakang sini ya. Simpan. Oh. Ada satu lagi. Wow, semuanya ada banyak. Wow, bagus. Makasih buat semuanya.